día como todo el mundo se va, bueno, de la forma que lo hacían otras iglesias, ¿sabes? Noche de gala, competition, esto y lo otro. Yo decía, pero para mí es un waste of time. Entonces todo el mundo venía súper espiritual, todo el mundo venía, oh, sentimos a Dios, hubo un cambio, pero pasaban los días y era lo mismo, no había un encuentro con Dios. Pero estoy viendo que aquí hay un pueblo decidido para buscar presencia. Y como un tema, veremos su gloria, eso es algo serio. Cuando Moisés pidió ver la gloria de Dios, él no sabía lo que le estaba pidiendo. Cuando Dios le dice, te voy a esconder en la hendidura de la peña y cuando pase mi gloria, verá mis espaldas. Y con solamente ver las espaldas de Dios se desmayó. No pudo con la gloria. Dice que los cielos de los cielos no contienen la gloria de Dios. Sin embargo, Dios nos ha dado esa gloria para nosotros disfrutar. ¿Cuántos dicen amén? Amén. Y estamos en su presencia en esta noche. Amén. Y como dije, yo me gozo. Quizás algunos de ustedes sean un poquito tímidos para hablar lo que Dios está haciendo en su vida. Pero yo no tengo una trayectoria de droga, ni de mucho dinero, ni de prisión, ni nada de eso. Pero tengo una historia de que estuve perdido en una iglesia. Escuche bien, juventud. Porque estemos en una iglesia sentado en un banco no quiere decir que conocemos a Dios. Estuve 18 años con composición, era presidente de jóvenes, era director de música, pero no conocía a Dios, no había un encuentro verdadero en mi vida. Me salí de los caminos del Señor oficialmente. A los 21 años regreso a la casa del Señor y veo lo que Dios está haciendo en mi vida. En 4 años Dios me ha levantado. Yo cada vez que me paro en un altar represento restauración. Represento lo que Dios puede hacer en la vida de alguien que busca su presencia. Yo también pedía ver la gloria de Dios, pero no sabía lo que era la gloria. Y no sabía lo que estaba pidiendo. Pero ahora sé que es la manifestación de Dios mismo en mi vida. Y estoy bajo la gloria de Dios. Y por eso saqué la alabanza. Como ustedes han escuchado, suceda lo que suceda, veremos su gloria. Amén. Eso fue un tema que nuestro hermano Gualberto nos dio para la campaña de jóvenes. Pero me inspiró tanto porque eso fue mi vida. Había una guerra, pero a la misma vez veía la gloria. Porque yo he descubrido que el milagro está en el proceso. Muchas veces nos enfocamos, Señor, ¿cuándo voy a salir de esto? ¿Cuándo voy a salir de lo otro? Pero muchas veces Dios se encarga de que estemos cómodos, aún en nuestro proceso, para poder ver su gloria. ¿Cuántos dicen amén? Amén. ¿Dónde está la hermana Alexi? La hermana Alexi, que pase por aquí. Vamos a escuchar otra alabanza, amén. Pero mientras ella canta, ustedes pueden adorar a Dios. No tenemos que estar encerrados en 4 paredes para adorar a Dios. Vamos a disfrutar su presencia, amén. Que Dios te diga, sierva. Amén. Hey, why don't we just text it on someone's phone and put the phone in the phone? Poderoso es Dios. No, I got it once it came from there.